Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Sa Maharlika Highway, hindi lang oras ang nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Ano nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oo, sir. Oh. Lagpas dalawang oras ang pagre-refer namin ng pasyente, Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na sa malubak. Di namin namalayan na patay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Oh, ayun na! Ayun ang paborito nating Mars! Oh, oh, oh. Eto ka na nga. Yung anak ni Aling Maria. Naku, maghapon, naka-computer. Naku, tumaas na siguro ang kuryente nila. Naku, hindi pa nagtatanggal ang saksak pagkatapos yung batang yan. Ay, naku, Mars. Pag hindi talaga ginagamit, bunot sa saksakan. Kahit naka-standby, may konsumo pa rin yan. Maliit man yan per hour. Pero pag pinatagal mo, lalaki din electricity bill mo. Kaya small steps, mga Mars. Pero pag pinagsama-sama mo, bawas bill mo. Ay. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hello, kabarangay! Welcome ha aton, yes, break time. Bag-o, brand new it amon main mic didi yana. Sige it adjust ni Chief Tech Joey. Oo, kay an iya, ano ka pala hini, switch. Dati full ha akon. Yana, half la kay malakas ang dating. Ganun. Okay, adi na kita, siyempre, han aton himalung-aw ha barangay, han aton break time. Maupay nga kulop, maupay nga halag. Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, adi gihap nakahulagpos tikang han sip-on. An yana nga weekend, I was downed. Downed and out. Balitaw in nga pagtaga-sip-on, gasi ko ka di na ak tablan. Nay, aadto gihap. Dali. Pero madali la. Sige. Adi kami ngan hira Chief Tech Joey, of course, hi Engineer Alquin. Ning aton pan, ano na kit yana, Martes, ano? Pan Martes, sa June 16 nga pagkaharampang ha break time. Uy, ka-break time, kumusta an iyo weekend? An akon, asya, nag-relax para di maura-ura han sip-on. Samtang naobserbaran ko nga inuran-uran kita, ano? An kagidadanggahi han panahon, pinatayub-as kita hin shower. Showers in the afternoons. Niyan han Sabado ngan Domingo. Iyo napansin? Bisan kaagahon, di ba? Nag-uran-uran gihap. Praise God. Uy, kumusta? Ay, adi na hin 11,000 viewers. Hi, early birds. Thank you an iyo pagtemprano. Oy, Miss Misay, aada ka ngay-an na ha Metro Manila. Naimuyo ka la, ha. Ti bakasyon ka ngay-an. Enjoy your vacation with the family. Kumusta hi Patuts? Iya daughter. Hay, waray ngay-an kita yana break time chika. Kay karuyag ko nga ig-topic ta. Ini gad nga akon da magin binantayan, tikang han hinabo, udog, aton na ngani ini na topic daman, ano niyan han last week, an hiunong han aton kababayan nga batan-on pa nga tragic an nagin katapusan. Puno hin pangarap, puno hin mga hingyap, tinguha para han iya pamilya. Una-una, para han iya pamilya. Siyempre, para ha iya kalugaringon. Oo, adto na hiya ha ira hometown, ha Surigao del Sur. Diri la ak nakakatigaman han ngaran han bungto, pero igin-travel na hiya, igin-transport tikang ha siyudad han Davao, Davao City. Kay athlete, student ngay-an hiya, ano, han Davao, Ateneo de Davao. Hi Rene Clert Baterbonia. 18 anyos pa la ngay-an hiya. Sulira han una nga ginawas han last week nga 19 years old na hiya. 18 pa la. So, para gud ano hin magpa-first year college nga pangidaron. Baa kay siguro haros ngatanan ginawas han ira tagsa panimalay an iya mga kababayan pagtapo kagab-i han convoy. Tas napansin ko, kadamo han mga vloggers nga nag-post pagpahengaw, ano, pagpasabot han ira pakigduyog ngan bisan an mga ordinaryo la nga mga pareho ha at mga mulupyo, nag-ekspresar han kabidoan every time nga nakikita nira ha ira social media pages, dida ha kunta ha Facebook, dida ha ira news feed. Papareho man gud an aton inaabat. Siring ko pa niyan han una nga semana. So, kay nagin simbolo hi Rene han mga anak nga may-ada mga paniguro pagmalakabubulig hit ira pamilya. Tas iton iya naman mga kag-anak, nakaka-relate kita nga mga kag-anak, labi na mga taga-probinsya, ano nga, iniilob ta it kahidlawan, sinusuportaran ta hul-os it aton mga anak nga nag-uungara hin pag-aram, pag-eskwela, pagpahirayo, pagbulag para la hit kaupayan, para katumanan hit mga inop, di ba? Waray gad hit diri Pilipino nga ordinaryo nga bisan pa ngani middle class, kay dida man it pagtitikang, ano it pag-uruuswag hin tala hit middle class. Nakakaabot ngada hiton nga estado. Kay an mga sakripisyo, gin-ilob, gin-agian, di ba? Sugad pa daw man hit kabuotan ngay-an, ano, ha aton pagsubaybay. Kabuotan ngay-an hin bata. Iya mga teachers, iya mga schoolmates, bisan an diri niya kasuokan, an mga magkurulaw pananglitan, ano, han mga uyas, han basketball nga ada hiya. Mapapansin talaga an iya kabuotan. Pananglitan. May-ada usa nga video nga ako nakita. So, uyas, ano, basketball. Mamay ka nga dinaraon hiya han usa nga iya kalaban. An kalaban nga team, may-ada usa nga player nga dinaraon ha iya. So, nabakdaw hiya dida han butnga han court. Dagos ini nga kalaban, pinuruko dida han iya tubangan, linupag, basta gin-upay an iya sintas, ginhigot hin maupay. So, an nagkukulaw, sugad kunta adto nagkukulaw. Mahaniri nga gin-uupay la, pinalilihog la hiya han iya sintas bangin nabuko. Ata kay pagbuhat man hit nga tuyaw, binutong an iya shorts. Hinubo. Patuhod. Imbis kunta ano nga, in nga rin eh, bubukuron niya, madalagan. Bubukuron niya adto nga tuyaw-tuyaw. Laksigad la siguro. Pero, sugad di maupay, ano, kun kukulawan daw, maparot bullying na. Mamay ka nga gintanggalan ka han im shorts, dida han butnga han mga tawo. Patuhod. Udog hiya, wara. Wara hiya paglabot. Wara hiya pag-uroy naman la hin pagtampalo. Masing, adi na gad asya, bro. Kun masing kunta, ano. Iya naman kunta uuroyon. Wara. So, kahit kabuotan talaga. Sanglit, ubos kita, ano, nabibido hiton inaabat hiton nahinabo, labi na pag taga-hustisya, di ba? Pag taga-hustisya talaga. Kay ngada yana, wara pa kaklaruhan han detalye han nahinabo. Tapos, an mga sugad ha amon, ano, mga nanay, di kita nailob. Ako, di ak nailob pag kinulaw or pag binasa man gud hin kuan. Basta, ano ko la, nakukuha ko la iton gist hit mga posts. Di ak nagkikinulaw gud kay masuol. Asya pa it ano, it mga kasuokan niya. Masuol ha dughan. Kita ngani, totoo pa it mga kadak-an nga posts. Di kita kilala, Rene. Di kita kilala, pero ganon. Di ba? Di ta hiya kilala, pero ura-ura it aton pagpaka-relate. Na-resonate ha aton iton grabe nga nahinabo ha iya. May-ada man mga leksyon nga espiritual nga nakukuha dida han nahinabo. Sugad pananglitan, ano it kamatuoran nga wara ha aton nakakasiguro hit aton hingaradtuan, asya nga kinahanglan andam la pirmi. Sugad hit. Ngan hira nga duha, di ba, hi kuan, hi Divine, an Nigerian ba at hiya? Hira nga duha, naawat ba an kinabuhi? Pareho ngay-an hira mga Diosnon. Iton pa nga klase hin kabataan nga, sugad talagsa man la it nga kalalakin-an nga kabataan, nga very vocal. Very vocal han ira pagsa-Dios, han ira pagtuo. Kay tuo pa han kag-anak ni Divine, whatever he does, he always mention God. Kumbaga, gina-attribute ni Divine daman an ngatanan nga iya binubuhat. An outcome, aada an iya pagsarig sa Dios. Sugad man dama hi Rene. So, nadugang la kita hin kahukon, di ba? Maupay nga legacy, matatawag ta nga maupay nga bilin hin mga batan-on ha luyo han katigda han ira pagtalikod ha kadayunan, may-ada mag-upay nga mga bilin nga ira nahimo, mahibibilin, pinaagi han ira, masiring kita, short but well-lived lives. Uy, ano na? Sige, makuan kita, ma-acknowledge anay, ha, han aton early birds. Uy, Baying Jennifer, number one. Happy break time. Rona Montaliana Gupa. Hello, Rona. Nagbabalik. Thank you, ha. Nina ni Cart, maupay nga kulupte, shout out kami didi ha Antipolo City. Hello, dida ha Antipolo. Damo kamo dida nga mga Waray. Ada hi Ma'am Baby nga, oh, Ma'am Baby Arma. Hello. Adi kami, naabot pa la kami ha, ano in, balat? Tikang ha balay. Balay ada ini. Tikang ha balay. Aw, naabot pa la kami ngadi ha balay. Tikang ha school. Sinundo ko kasi ak mga anak. Hihihi. Diri naman sugad dida ha at ha probinsya nga bisan diri sundoon it mga estudyante kay diri man delikado. Aw, ngay-an. Sige. Maupay kay naakos nim pipira hira. Maupay kon usa la nga school, ano, pareho la it ira school, bisan kon pananglit tulo hira. Oo, nakakapanlugaring mga didi it at mga, kuan, mga estudyante. Pero it mga bag-o la, sugad kinder, grade 1, hatid sundo pa, dama, didi. Labi na ngin, oh, it ngadi pa nim tinatapuran, hit pagtatabok hit kalsada, di ba? Uy, Lola Basyang is watching from Pasay City. Ate Inda, happy break time. Nina ni Cart, God bless sa program. Pirmi kami namamati through FB page ng Radyo Pilipinas Borongan. Thank you, Nina, ha? And hello, ate, from Bayang Jennifer. Shout out from Barangay Can-abong, Borongan City. Upay nga kulop. Anay, mag-break time jingle anay kita, no? Sige. Engineer Alquin, paki-play han break time jingle. Antes kita mag-short prayer. Adi anay naton pahalipay. Sangkay pa nangin ano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Ngan ha social media amo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Visayas, kundi ha bug-os nga kalibutan. Number one. Break time. Amo an number one. Break time. Thank you, Kuya Peping, ha aton break time jingle. Bueno, 24 minutos an nakalabay han alas 3 sa aton break time. Ngadi na kita, ano, ka-break time han aton short prayer. Amay nga makagarahom, Dios nga amon Ginoo. Nagpapasalamat kami hini nga bag-o nga semana nga imo ha amon iginbendisyon. Padayon kami nga masarig ha imo paggiya, presensya, ngan pagpakusog ha atubangan hit mga ayat ha kinabuhi. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami han mga pagtutdo mo nga dida ha mga delays o mga kalanganan, dida ha mga pagsira hin mga oportunidad, dida hin wara pa naabot nga amon pinamumulat nga mga higayon para han amon kaupayan nga amon ha imo igin-aampo. Bisan pa ha mga disappointment nga diri namon naiintindihan kon kay ano nga nahinunugad, labi na ha mga kabidoan, Ginoo. Salamat nga imo kami tinatagan hin kusog. Ngan bisan pa man di pa kami nakakaintindi kon kay ano, bisan ha luyo han mga dagko nga pakiana didi hit amon hunahuna ngan kasingkasing, nagpapasalamat kami nga an imo grasya an nagsusustain ha amon nga magpadayon ha kinabuhi ha luyo han mga seemingly diri pa binabaton nga amon mga pag-ampo, ha mga kapakyasan nga amon naeksperyensyahan, labi na ha mga kabidoan ngan kamingawan, Ginoo. Salamat nga tinututdoan mo kami hin pagsarig nga naggigiya ka han amon kinabuhi nga may-ada gugma ngan kusog. Padayon mo kami tutdoan nga umayon nga kon ano man an diri mo pa tinutugotan o ihinahatag, in imo kami ngay-an ginpoprotektaran tikang han suol, tikang han kadelikadohan, o diri talaga para ha amon nga dalan, diri para ha amon nga klase hin kinabuhi. Sanglit, yana pa la nga daan na kami nagpapasalamat nga hi ikaw an magpapatuman han kon ano an pinakamaupay ha tagsa ha amon nga imo mga anak. Salamat, O Dios, han amon mga kababayan didto ha Mindanao nga padayon mo hira gintatambal physically, emotionally, mentally. Salamat han mga instrumento han imo bulig nga naabot ngadto ha ira. Amon naman iginaampo an pamilya Baterbonia ngan han pamilya ni Divine. Ngan ngatanan nga naaapektaran han kabidoan, ngatanan nga nag-aampo para han hustisya, Ginoo, nga imo kami pamatian, ngan imo tagan hin hustisya an ira pamilya. Nakikiusa kami hit ira kabidoan, nakikiusa kami hit ira kauhaw para hit hustisya. Padayon mo nga bendisyonan an mga tawo nga nagigin instrumento para madasig hira ha butnga han gihalarumi nga kabidoan. Salamat, Ginoo. Samtang padayon naman kami nga nagaampo para hit nasod Pilipinas. Hi ikaw, O Dios, an mamutngaan para han katuhayan han amon nasod. An katadungan ngan han kamurayawan an maghadi. Salamat, Amay. Ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo kami nag-aampo ngan nagpapasalamat. Amen. Thank you, Lord. 29 minutos an nakalabay han alas 3. Ngadto anay kita hin short break para hin importante nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hi, I would like to order one caramel Ano bang mga kape ang meron kayo dyan? Yun na lang, kahit anong kape. Go. Okay. Bukas na naman ba ang mga ilaw? Ilaw, ilaw. Bukas na naman ba ang mga ilaw? May tao sa CR. Kung naging habit kong magtipid sa kuryente, kaya mo rin. Para bawas bill mo. Sa Maharlika Highway, hindi lang oras ang nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Anong nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oo, sir. Oh. Lagpas 2 oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na sa malubak. Di namin namalayan na patay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Nga, nagpapadayon kita ha aton break time Tuesday. Uy, adi kita ha aton special birthday greetings. May-ada, siyempre. June 16. Uunahon ko it akon pretty umangkon ha Dolores. Ay, Baing Miyay, Mirasol Rivera Tablante, happy birthday. God bless you with good health, long life, happy life with the family. Sana ang awiting ito ay pakinggan. Otro, Mirasol, Miray. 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 Happy birthday. June 16. Belated happy birthday ngay-an kan Atud June Rivera niyan han Sabado, June 13. Ngan kan Doktora Chari didto ha US, belated happy birthday dida han June 12. Ngan amon son-in-law, Nico, happy birthday, belated, June 12. Happy, happy birthday to you, Janine T. Macario Miranda. Happy birthday. Dondon Nofies of Oras, happy birthday. Sir Francis Juno Duque, happy birthday, sir. Uy, yana naman, June 16. Happy birthday to Engineer Dindo Picardal. Happy birthday, sir. Mrs. Lynn Tejio Abella of Dolores. Happy birthday, Lynn. Nay Abeth Hocosol, happy birthday, kakulop, June 15. Okay, asya adto an aton mga special birthday greetings. From viewer Eleazar Dalina. Hi, ate, shout out kanda Auntie Arlene ngan kan Uncle Denny nga aadto yana ha Tukaran, pati na la daman kan Papa Boy. Boy, Boy. Malipayon hi Eleazar. Nga na-greet hin happy break time kanda iya Auntie Arlene ngan Uncle Denny didto ha Tukaran. Hain daw lain nga Tukaran? Sugad man kan iya Papa Boy Boy. Ngan from Mary Jane Osaig, watching from Pangasinan. Hello there ha Pangasinan. Happy break time, mga kababayan dida. Salamat han amen, Atod Maylin dida ha HK, Ate Inda ha Pasay. Amen. Salamat, Ginoo, nga ini nga programa imo iginhatag han imo mga kaanakan para makapag-urusa han pag-ampo ha imo, kay nasyon kami nga an pagkaurusa han pakimaluoy ha imo in waray ruhaduha nga imo ihahatag ha amon. Salamat, Ginoo. Amen. Oy, thank you, Ate Inda. Okay, asya adto an mga latest ha aton Comsec. Uy, may-ada didi ha Messenger. Speaking of Messenger and Facebook, ano, pinakalasan kita niyan adto han weekend nga tigda na la kita nga na-log out tikang han aton mga Facebook ngan hin Messenger. Kasiring ta, ano, nga may na nag-hack, may-ada pa daman hin nauso hin nga mga nanha-hack. Maupay naman la kay short glitch la ngay-an han Meta. Ate, happy break time. Uy, adi hi Jeremy. Kada pataghom kita. Nagpadara hiya hin picture. Ata karasa. Ano ini? Ice cream? Ah, ba, vanilla. Shout out ha Ubalde family ngan han mga suki didi ha Barangay Mabuhay kan Avid. Hello. Hala, hala, enjoy han iyo ice cream. Anay, kay ipinadara man ni Jeremy, ihahatag ta ngadto kan Kuya Alquin para makita. Para makita niyo. Ti, kadto ta. Ayan. Vanilla ice cream. Send. Okay. So, happy break time ngahaw dida ha Barangay Mabuhay kan Avid, ha? Enjoy han pataghom. Aha. Hin-o pa? Okay, wara na so far. Asya la, asya la ito aton mga comments la didi. Ay, adi na. Pinahabol hi Miss Floria Pombo Arevalo. Happy break time, te. Maupay nga patron dida ha Barangay Kampidhan. Alams na. Hihihi. Maupay na la nga halag. Ngan salamat, ate. Siyempre, happy break time ini yana dida ha Kampid han San Julian, siyempre. From Florian. From break time. Celine Montes. Shout out te it Montes family, Kaliba family from Llorente, Eastern Samar. It mga Montes, kadak-an ano dida ha Maydolong. Kaliba naman, may-ada didto ha Oras. Pero nasiring hi Celine nga, happy break time hit Montes family ngan Kaliba family from Llorente. Hi, Oria Aboy. Thank you han hello. Adi hin iya cute nga graphics. Hello, nga nasiling nga mga miming. Okay, nasiring ak nga pag-iistoryahan ta hi Rene Baterbonia. Maaram kam, ka-break time. Adi pa hin bag-o nga ako nakita. Maaram kamo hi iya lolo. Buhi pa ngay-an it iya lolo ngan lola. Hi iya lolo, inutang ngay-an hin TV nga gidak-i. So, gahit iya na la ig-uuli. Yana kuno nga wara na hi Bobet, agnay niya hi Bobet. Nasugama, inutang ko lang, isauli ko na lang 'to, wala na si Bobet eh. Nasiring hi iya lolo. Kay damo daman an nahukon hini nga istorya ni lolo. Kay inutang niya ini nga dako nga television para niya makukulawan an iya apo ha UAAP. Grabe, ano? Siyempre, hin-o it diri mapa-proud hiton nga taga Blue Eagles it iya apo, mauyas para hit Ateneo. So, nagmalautang kuno hiya hin dako nga TV. Pero yana, kay di naman makakapag-uyas an iya apo. Iya na la kuno ini ginhuhunahunaan pag-ulian. Ano daw la, ano, taktigo diri it kakarawton. Ihahatag na la it kan lolo. Hoy, Julius Erazo, maupay nga kulop. Happy break time. Thank you han mga pa-red hearts. Ngahin, adi pa. Adi pa. Damo nga mga artists nga listo hiton portraiture. Iton ngani nga nagdo-drawing hira hit mga kahimo, portraits. An naghatag daman hin mga portraits ni Rene. Ngan usa dida, adi bag-o daman ini nga ginawas, video ini. Didto han burol kan Rene, iginpresentar ini han artist. Di may-ada hiton papel, ano, may-ada putos. Gintanggal iton nga putos, inay kay drawing or painting pala han naghahangkupay hi Rene ngan hi iya nanay didto ha airport. Han tipa-Manila na ba? Tipa-Manila na hi Butoy nga Rene. Aduy, nga kurahab han nanay pastilan. Kay naghahangkupay hira, an iya pa da makahimo, an naatubang ngadi, ano, han prente. Hinahangkupan niya an iya anak. Iton pa da mga, maaram kita, ano, na-imagine niyo it nga hitsura hit nanay nga nahangkop, nangungulo-kulo hit iya anak. Nagtitirig-ob dida it kalipay, it kahidlaw, it kulba, di ba? It nga kita nga mga kag-anak, naabat kita hiton ngin una pa la nga himumulag hin harayo pa gud, pan-Manila, tikang ha probinsya. Maaram kita hit nga mixed emotions iton. May-ada kalipay, excitement. Siyempre, ada it kulba dama, kay uncertain man it mga, iton mga buwas. Wah, kay nagnginguyon na dama an nanay intawon. Aadi ngay-an, anay, papakita ko. Ikakadto ko kan Engineer Alquin para makita iton nga gin-screenshot ko iton, ada na. Ura-ura an nguynguy. Bale, an Ulo na la nga nalabaw, side view an kinikita kan Rene. An prente nga kahimo an kanan nanay nga nakuan dida han dughan, nasuksok. Nasuksok dida han dughan han iya anak nga ura-ura hin ka relatable nga eksena. So, ngoy-ngoy intawon an nanay. Kadak-an pa naman han naghimo nga artist san portrait, an kahimo. Ini unique kay an iya nahuna-huna paghimoa, ini na nga eksena nga idinudul-ong didto ha airport, naghahangkupay an magtalairoy. Uraw man da ni iya nanay han pagkita han ira picture, ano, nasiring hi Kuya Julius Erazo, asya udog. Ngan, ay na, wara man didi anak partner. Adi, ada. Ay, adto ha transmitter hi Engineer Alquin. So, ipapakita ta dida Engineer Alquin an picture, o an painting han magtalairoy nga naghahangkupay didto han airport. Ngan, may-ada ko gin-search, mahiunong han kabidoan ba hiton kag-anak, ngin it ira anak it nahiuuna. Usa ini han pinakamasuol nga realidad han kinabuhi, ano, nga it anak it nahihiuna. Ito na an picture, gin-flash na ni Engineer Alquin. Haroy, ano. Iton kabidoan over the death of a child ha Filipino context, ginhihahalarumi ini nga krisis nga haros nag-iiba hiton hitsura hiton family structures. Halarom hiya nga spiritual faith an kinahanglan para maka-cope, makaya hit pamilya, labi na hit kag-anak, ano, iton kabidoan, tungod hin sugad pa daw mahini tragic ngan wara pa hustisya nga pagkamatay hin anak nga breadwinner pa gud. Di ba, parabati kita hita, iginpapasa-Diyos, ipasa-Diyos na la. Kay wara, sugad hin wara mahihimo. Pero anay, may-ada mga positibo nga nahinabo. Iton unom, ada unom or lima nga kabugtoan ni Rene in magigin scholars, tinatagan hin scholarships hiton Ateneo de Davao. Tapos, an gym ada nira igngangaran ha iya. Siring han mga taga Ateneo de Davao. An ira gym igngangaran kan Rene Baterbonia. Iton dako na gad nga, masising na gad ano nga dako nga, ano ka pala hini, konsolasyon naman la. Kay makakaiba nit hit bug-at. Magpapakaeskwela it iya kamanghuran didto ha Ateneo de Davao. May-ada ngay-an daman hiya saad han iya alma mater han high school ada. Nga after 5 years, ma'am, kuno, within 5 years, magdo-donate ak hin mga computer. Ngada han iya alma mater. Ini in ginbaton ni, hin-o pa daw lain nga, Carl Balita. It nga may mga review centers. Ay, basta ma-donate hiya hin mga computers. Tutumanon niya an saad ni Rene ha iya alma mater. Okay, ngadi kita, ano, an aton topic mahiunong han kabidoan han pamilya nga labi na han mga kag-anak nga nauuna iton anak pagbaya. Ha Filipino culture, collective iton mga grupo, pamilya talaga, pati pa it mga pag-aranyaw. So, ha kaso ni Rene ngan hi kuan, Divine, bug-os nga Pilipinas it nagbibido para ha ira kaupod it pamilya. Nakikiduyog it mga Pilipino Collective mourning kun tawagon. Unlike daw didto hit mga Western countries nga sugad hita nakakuan dida hit mga kasuukan la. Pero ha mga Pilipino, napoproseso iton kabidoan ha pagkakaurusa. Nanginginahanglan kita hin sandigan. May-ada ko nahinunumduman. Iba-iba kasi iton pagproseso hit kabidoan, di ba? So, may-ada pamilya nga namatyan hin kag-anak. An usa nga anak, nakit-an han kabarangay didto han sarayawan han barangay. Ginliribak na ma. Ginliribak. Para ha aton, ano, nga nakakaintindi, diri kita angay maglibak o maghusgar, labi na hiton, sugad hiton nga mga tawo, mga igkasi tawo ta nga siguro namamati man la, di maada nasayaw. Namamati man la, nagliliaw-libang la han bug-at didi nga dinadara han iya dughan. Samtang nakaburol, ano, an iya kag-anak. Sugad man la ada hita nakuan hin hangin nga naiiba na ma. Nasagap hin hangin nga naiiba. Diri man didto nga nagkukupa-kupa hin pagkuratsa o pagtsatsa. Tapos susugaron nga, kawara batasan, ka ano, ano pa daw ulit nga? Kabungalos. Asya an mga yakan largo, ano. Ay, iba-iba it pagproseso. May-ada naman namamatyan nga diri na nag-iitom, di ba? Di na nagsusulot hin itom. Or it nga pin nga mourning pin, di na iginbubutang. Pabay-i ta la hira. Iba-iba it pagproseso hit kabidoan. Rogie! Uy, hi Kuya Rogie maadi, Rosendal. Happy break time, te, Estehanan Worldwide. Maupay nga patron ngada ha Barangay Campidhan, Municipality of San Julian. Shout out akon BFF, Nita Caspe Candido. Eat and drink moderately. Kaupayin sagdon. Thank you, Kuya Rogie. Inulpot ka gihap. Watching from Antipolo City. Happy break time ha iyo dida. From Julius Erazo, ako po si Ruel Arcilia. Pa-shout out sa anak ko, si Princess Chantel Vitalo Arcilia, sa Hilabaan, Dolores. Uy, nakipalihog siguro ini hi Ruel Arcilia kan Julius. So, shout out daw ngada hit iya anak, hi Princess Chantel Vitalo Arcilia ha Hilabaan. Happy break time, Hilabaan! Okay, mag-music anay kita. Hala nga, Engineer Alquin, ngadto hit igbaw. May-ada ko hadto mga igin-send nga mga turukaron ta kagab-i. Ay, sige, Titos of San Julian. Sadyang kay tamis ng umibig. Okay. Nakikita mo na dida? Oo, yadi na. Titos of San Julian. Sadyang kay tamis ng umibig, puso'y lagi nang kay saya. Lahat ng araw, alaala kita. Ikaw ang tibok ng dibdib. Siyang ay tamis ng umibig. Puso lagi nang kay saya. Lahat ng araw, alaala kita. Ikaw ang tibok ng dibdib. Real la ngay-an, patadi, wara han chorus. Anyway, thank you, Titos of San Julian. Amo iton aton finale. Pareha na nga kulop ha aton break time pan Martes, Hunyo 16. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineer Alquin Baldonido, hi ak an iyo kabarangay, ka-break time Ate Ruth, nagpapasalamat han iyo paghampang. Hasta la vista. God bless, ngan standby para han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Utro, maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Top three most wanted ha Eastern Visayas ha kaso nga statutory rape, bagsak ha covert operations han Eastern Samar Police. Nadakop han mga pwersa han Eastern Samar Police Provincial Office an usa nga han mga ginkikilala nga pinakadelikado nga pugante han balaod kahuman maaresto an top three most wanted person ha bug-os nga Rehiyon 8 nga may kaso nga statutory rape han nag-agi nga Domingo han kulop, Hunyo 14. An malangpuson nga operasyon ha bungto han Taft, Eastern Samar, in gindumara ha ilarom han pamumuno ni ESPPO Provincial Director Police Colonel Ernesto Macasil, kasumpay han ginpahugot nga kampanya han kapulisan kontra ha mga wanted han balaod. Ginkilala an nadakop nga hi alias Dex, 38 anyos, usa nga laborer ngan residente han Dolores. Iginserbi ha suspetsado an warrant of arrest nga iginpagawas han korte han Mayo 7 para han krimen nga statutory rape, kon diin waray iginrekomendar nga piyansa para han iya temporaryo nga kagawasan. An operasyon in nahipatuman pinaagi han gin-urusa nga puwersa han Provincial Intelligence Unit, Taft Municipal Police Station, 801st Maneuver Company, han Regional Mobile Force Battalion 8, ngan han CIDG ESPPO. Sumala kan Director Macasil, an kaaresto han suspect in madig-on nga mensahe han determinasyon han ESPPO nga panakpon an mga nagtatago ha balaod agod pabatonon han ira mga krimen. Gindig-onan pa han opisyal nga padayon nira nga pananalipdan an mga biktima ngan paririg-onon an kamurayawan ha bug-os nga probinsya. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Paghag-id ha produksyon, sakto nga pagmaneho han mais ug cassava iginpahigayon ha mga benepisyaryo han DSWD ha Arteche. Malangpuson nga nakumpleto han mga miyembro han Rayhac kag Salaynon Agri Suppliers SLP Association an tulo ka adlaw nga paghag-id kasumpay han corn and cassava production and management ha Barangay Cagsalay, Arteche, Eastern Samar. An aktibidad in gindumara pinaagi han Arteche Municipal Agriculture Office, diin nakaghatag hin kadugangan nga hibabroan ug praktikal nga kakayahan ha mga partisipantes kasumpay han sakto nga kultibasyon ngan pagmaneho han produkto han mais ngan bilanghoy, agod makabulig pagpaursa han agricultural productivity ngan oportunidad ha pakabuhi. An nasabi nga asosasyon in usa ha mga benepisyaryo han Sustainable Livelihood Program, SLP, han DSWD, nga nanunuyo mapakusog iton community-based livelihood enterprises ngan pagduso hiton sustainable nga pagkakakitaan para ha mga benepisyaryo. An report igin-file ni Kasugbong Dayan Camplon. Ha kaulohan nga balita, bilateral meeting ha butnga han Pilipinas ngan Germany, pinangunahan nira Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ngan German President Frank-Walter Steinmeier kangina han aga. Ini in komo parte na daman han ika-70 nga anibersaryo han diplomatiko nga relasyon han duha nga nasod. An official visit in ikaduha na ka beses nga pagbisita han head of state han Germany tikang han 1963. Ha iba pa nga balita, kaulohan, kinumpirmar han Department of Foreign Affairs, DFA, an nakatalaan nga bilateral meeting ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. kan Russian President Vladimir Putin ha sidelines han ASEAN-Russia Commemorative Summit hiton yana nga semana. Samtang 20 million pesos assistance ha Glan, Sarangani iginhatag han Marcos Jr. Administration katapos han 7.8 magnitude nga linog ha Mindanao. Pinadul-ungan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an hin 20 milyones de pesos Socio-Civic Project Fund an Glan, Sarangani, kasunod han ginbuhat niya nga inspeksyon ha danyos han linog ha nasabi nga lugar. Samtang iba pa nga coach han Ateneo nga diri maulpot ngada ha o pagbaton han subpoena han CIDG, iisyuhan hin Immigration Lookout Bulletin Order. Naghangyo an Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, ha Department of Justice nga magpagawas hin Immigration Lookout Bulletin Order kon ILBO kontra ha iba pa nga coaches han Ateneo Blue Eagles nga diri maulpot han ira subpoena. Ha langyaw naman nga labnasan, samtang hi President Donald Trump in nakikig-meeting kan French President Emmanuel Macron, iya iginpahayag nga an Strait of Hormuz in magigin hul-os na nga abierto hiton Biyernes. Ngan magigin toll-free na an pag-agi han mga barko, mga oil tankers ha Strait of Hormuz. Sumala kan Trump. Inabot na hi Trump ngadto ha Europa para han G7 Summit, kun diin pag-iistoryahan an US-Iran agreement nga buksan ngahaw an Strait of Hormuz, asya an magigin spotlight han G7 Summit. United Kingdom nag-anunsyo hin dako nga social media ban o pagdid-an han social media para han mga kabataan nga nag-eedad 16 anyos tipaubos. Samtang in mahinay nga paggios han mga thunderstorms amo in nagigin kawsa hin flash floods didto ha Texas. Ug katapusan, hi JD Vance, an Vice President han Amerika, Amo in may-ada ipapagawas nga libro, bag-o nga libro nga untitled Communion, kun diin iginkokonektar niya an iya pagtuo ngada han political transformation, tikang han pagigin usa nga diri nabilib kan Donald Trump, ngada ha magin vice president hiya ni Donald Trump mismo. Ngan ngada han iya mga opinyon ngan panan-aw mahiunong han mga nangingibabaw nga mga social ngan economic debates ha Amerika. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito